awudinwa uyawuphinda uphinda nento enye isebe alikuwe mhlambe kuphele inyanga oko kuthiwe hayi uzumana ubuya umane ubuya kunzima emasebeni karhulumente izinto zifumaneka nzima although ke bezikhupha i-temporal shelter umnyama ezindlini andifuna uxoka i-RDPs azikho kanti mama lento ye-temporal shelter ibingeve isenzelwa indlu yethutyana na kuzolandela into yoba umuntu wakhela istena njengalento yakwaMdibi uba ndiphazame ngosebenonyaka behlala kule temporal shelter iphi indlu yestena kwi-Artfrenzo Tata uMbagani apho e-Artfrenzo iphi indlu yakwaMdibi esayiqhuqhela iminyaka emithathu betshelwe yindlu mama uMafumbatha eBizana uhlaleleni usapho lakwaMdibi lusokola mhlambi mama ungandiphendula ndanibuvile nombuso wami ndingatsho Mr Maqabaza ndithi inoba into apho ilele khona ilele kwapha ku-human settlement okay ngoba kaloku xa ebeyikhuphile i-temporal shelter indlu yethutyana ikwanguye umele uba aphinde alandelele ngesitena alright mama uJamjam mandigqibele beke kwathethwa nawe emveni kokuba sowubonile uba nansi temporal shelter nguwe owabiza umanyano usithi nanku umzi ndiwubona inhliziyo yakho ibe njani futhi nangaphambili ngethuba usabona usizi lwelikhaya inhliziyo yami yayilila inyembezi kuba kaloku ndandimazi umama walapha Nkosi yami indlela wayizama ngayo umzekelo nakho emva kwendlu uba yayiyimbokodo yenyani leyo kodwa ke ukufa ngoku ndiyavuya abantwana abaneshelter nansi ishelter ikhona Nkosi yami uba ngaba kuthiwa ndiyazenzela ngake kube khona nomnye umSamaria nje olungileyo usibonayo akathi nansi ibhedi Nkosi yami ake athi nansi itafile ake athi nasi isitulo kube mnandi mama enye into endiyibonayo usatsho njalo kwezi zinto sibona lendlu yayakhiwe iqine kangaka yini akusekho nomuntu akazawusenzela inceba zikaThixo azosixhomela lendlu yakwaMdibi nansi bantakwethu lendlu ndenzela uba niyibone into zakuthi lendlu sithetha ngayo njengoba niyibona yindlu lena umama walapho washiyeke yakhile ayibikwa nehlaba ayinalo nothanda into zakuthi yini sizandi nandi ikhaya lakwaMdibi angathina amazwi wakho nako sowubona ne-temporal shelter mama mandibulise Vusizo Channel nakumanyano local initiative yes lilo ke eli ikhaya lakwaMdibi eBizana emveni kokuba ke elikhaya latsha langqongqa abantwana baze baphela beyocinwa komnye umzi khaya ke eli eliseludeke iward nguward 31 ukhansila waphaya nguMadikizela umasipala nguyiwini Madikizela Mandela sivuyiswa ke kukuba sisebenze nayo iArtfrenzo iArtfrenzo ke yathi ke ukubinza ngendlu yethutyana temporal structure yaphinda futhi yalandelisa ngale RDP eniyibonayo nansi i-temporal structure phezulu phaya indlu eyayishile nansi yanayo ngasecaleni lasekunene kuseBizana ke apha phansi komasipala iArtfrenzo siyabulela